Croeso I Galwch Acw, y gyfres ble fydd 3 dysgwr o Ddyffryn Clwyd yn coginio pryd 3 chwrs mawreddog i'w gilydd ac I mina. Voice bach. Y dysgwyr ydy Tom Trevelyan sy'n gyn seiciatrydd, Noriko Vernon o Japan yn wreiddiol, a'r brif athrawes sydd bellach wedi ymddeol Mary Steele. Ac mi fydd y tiwtor Cymraeg Ioan Talfryn efo nhw I siarad am y fwydlen. Bwydlen ddiddorol iawn. Siopa am fwyd. Moron. A pharatoi a choginio'r pryd. Beth ydy'r sŵn yna, Tom? I gyd yn Gymraeg. Mae'n anodd iawn coginio a treiglo ar un pryd. Diolch yn fawr. Braf cael eich Diolch yn fawr. Croeso I ail raglen Galwch Acw a heddiw, da ni ym mhentre tawel Llansanan ger mynydd Hiraethog. Ac mae enw'r hen gapel yna, Capel Hiraethog, yn dod o enw'r mynydd. Ond heddiw, tŷ ydy'r hen gapel, a chartref ein dysgwr a'n cogyddes ni yr wythnos yma, Noriko Vernon. A dyma hi I ddeud ychydig o'i hanes. Noriko Vernon ydw I. Dwi'n byw yn Llansanan ac dwi'n dod o Japan. Nes I yn gadael Japan I mynd I Llundain I gweithio efo cwmni cyfieithydd ac dysgu Japaneg yn coleg a cyfarfod Richard. So mae Llansanan. Y lle bendigedig mae'n fi ac yn teulu hapus iawn. Nes I dechrau Cymraeg yn symud mewn yn Llansanan, so felly 2005. Mae gyda I teulu Cymru ac dwi'n gallu deall yn par mor pwysig iawn Cymraeg iaith I pobl yn Nghymru. A dwi eisiau siarad, a dwi eisiau deall pobl yn siarad, a dwi eisiau siarad efo pobl yn Nghymru. Dwi'n meddwl dysgu Cymraeg yn anodd iawn, achos dwi'n siarad Japaneg. Japaneg ydy iaith tawelwch. Dwi'n credu Cymraeg ydy emotional ac teimlo dipyn bach trwm a dipyn bach uchel hefyd. Dwi'n hoffi bwyd, dwi'n hoffi coginio, dwi'n hoffi bwyta, a dwi'n teimlo cyffroes yn siarad am bwyd. Dwi'n ddim teimlo nervous y gwbl. Dwi'n hoffi coginio ac dwi'n edrych ymlaen I gair ysgwsion yn Cymraeg dro y bwyd yn Japaneg. Be sydd eisiau rwan ydy tiwtor Cymraeg I fynd trwy'r fwydlen efo hi. Wel, Noriko, wyt ti yn mynd I wneud bwydlen draddodiadol Siapaneaidd, ie? Peth gyntaf ti'n mynd I wneud ydy tofu efo sinsir a nionyn. Fe di esbonio rhywfaint ynglyn â hynny? Wel, tofu wedi paratoi o siopa. Yn Japan, yn y pobl bwyta tofu yn oer neu bwyth. Fel arfer yn haf, yn pobl bwyta tofu oer. Efo dipyn bach yn sos yn soia. Saws soia? Sos yn soia. Felly bydd hwn yn oer, fydd o? Oer. Yn oer. Ie. Dwi erioed wedi bwyta tofu yn oer o'r blaen. Felly dim ond yn boeth. Brasys yn fresh iawn. Reit, iawn. Okay. Felly wedyn, dyn ni'n mynd ymlaen i'r tempura. Tempura llysieuol. Felly, rydw I esbonio ni beth ydy tempura? Mae'n bwyd yn pobl gais yn Japan. Just paratoi pupur, ninion, tatos, moron, and then cymysgu efo butter ac ffrio efo oile. Wedyn, dyn ni'n dod at y sushi. Mae sushi yn
mynd yn boblogaidd yn y gorllewin nawr yn tydi. Felly sushi wedi rolio gyda rice, gwymon, a wedyn eog mwg. Dych chi'n bwyta llawer o bysgod yn Japan? O, sawl dwi'n cosi y dewis o pasgod yn Japan. O ia. Ie, sawl o. Wyt ti yn arfer bwyta pysgod wedi coginio neu pysgod amrwd? Fer arfer coginio. Alright, yeah. But of course in sushi, Yeah. yes, dim coginio. Ddim coginio nhw, right, iawn. Ac wedyn gorffen y pryd bwyd. Pryd bwyd, ie. Ie, gyda hufen ia blas te gwyrdd. Ydy hynny'n draddodiadol o Japan hefyd? Hufen ia te gwyrdd, iawn. Poblogaidd yn Japan? Ie, mae pobl hoffi y blas y te gwyrdd. Ie. Diddorol, blas diddorol dwi'n meddwl. Ie, achos hynny, Bydde ohonol. bwydlen ddiddorol iawn. Ac ydyn ni'n mynd i fod yn bwyta hefo chopsticks? O, ie, os gwch hwnna. Ne, wel, dydach basys, ie. Ie, chopsticks neu bysedd, felly. Pa dre wyt ti'n mynd i siopa iddi fel arfer am fwyd? Ber arfer, Morrison ne Lidl ne Tesco na'n bageli. Alright, felly ti'n gallu mynd i Fimbych neu Abergele? Ne, bageli, achos yn y canol. Ti yn y canol yma? Yn Llansannan. Ne, siopa Llan. Ia, siop y Llan, y lle i fynd am eich holl anghenion i'r gegin. Os da chi'n byw yn Llansannan. Rhaid, wel, dyma ni yn siop y Llan. Nada, beth wyt ti eisiau o fan hyn ar gyfer y pryd bwyd y fori? Dwi'n meddwl nionyn. Ie. Faint dau nionyn. Dau nionyn, ie. Oce, ie, felly ti eisiau dewis? Dyna'n nais iawn. Yndi, neis iawn. Ie, Gwahanol. un gwyn ac un piws, iawn. Rhaid, felly dau nionyn. Beth arall wyt ti eisiau? Tatos. Tatos, ie. Tatos, ie. Right, oce, felly sawl... 6 taten. 6 taten, ie, na fe. 6 taten, felly ti eisiau 6 taten, iawn? Helo. Bore da, iawn, diolch, yn chi se? So, 6 taten os gwch hwnna, diolch. Tatws newydd, ie? Tatws newydd, arbennig. Ie. Pan wyt ti'n prynu pethau, beth wyt ti'n ofyn pan ti'n prynu pethau? Faint i hynny. 93 am y tatws a 36 am y nionod. Felly 5.26. 5.26. Iawn. Arian. Diolch. Rai, wel na dyn ni'n mynd i fynd i mewn i'r siop i brynu'r cynhwysion yma, ond cyn i ni wneud, dwi'n mynd i roi prawf i ti nawr, prawf anodd iawn, felly. Dwi'n mynd i ddeud y geiriau yn Saesneg, a gyd i ddeud y geiriau yn Gymraeg, Salmon. Eog. Eog, dyna fe. Mushrooms. Madach. Madach. Green beans. O, green beans. Fa gwyrdd. Fa gwyrdd, ia. Red pepper. O, pupur coch. Pepper coch. Cream. Ia. Na, hiben. Hiben, ia. Ia ydy'r ais, hiben ia ydy'r ysgrifennu, felly hiben, ia. A na ten, ti'n cofio y gair am spring onions yn Gymraeg? O, sibon. Shibons. Shibons. Efo b yn y canol, shibons. A ginger. Sinsir. Sinsir. O, felly ti'n gwybod hynna, ia? Hoffi sinsir. A gysi, a pethau fel... Sut ti'n gofyn yn Gymraeg, have you got? Sgynnoch chi. Sgynnoch chi. Sinsir. Sgynnoch chi eog, mwg. Ia, pethau felly. Ac os ti'n dweud rhywbeth fel... I'll take 3 of those. O, gai hwn. Gai hwn. Gai hwnna. Ia, dyna ni, ia. 3 ohonyn nhw. 3 ohonyn nhw, gwych. Dyna ni. O, dyn ni'n barod i fynd, dwi'n meddwl, ia. Felly dyma ni, dewis o wahanol fath o bupur yma. Mae gennym ni rai unigol. Unigol hynna. Lliwiau gwahanol. Iawn. Coch, oren. Ac melyn. Melyn. A gwyrdd. A gwyrdd. Neu, mae'r rhain cynnig arbennig. Wel, dwi'n hoffi cynnig arbennig. Dim ond un fynd. Iawn.
3 ohonyn nhw. Ia. Ond sy'n mynd wahanol. Right. Ar gyfer beth mae hwnna? Tempura neu... I tempura. Tempura mae hwnna. Da ni Da yna. iawn. Right, lle nesa? Nesa madach a cucumber. Dyma avocado. O, na i ddangos i chi rwan. Iawn, ysdewch chi ar ôl ni. Diolch yn fawr. Dyma. Right, so dwi ti ddim yn mynd i goginio gyda'r avocados. Beth yn nhw'n amrwd. Amrwd, ie. Felly mae'n bwysig... Bwysig iawn checio. Checio nhw, ie? Bod nhw'n... Gareth neu meddwl. Ie, felly... So, Ddim isio. Ddim eisiau nhw'n rhy galed, too hard, a ddim eisiau nhw'n rhy feddal, too soft. Just perffaith. Perffaith. Yn y canol. Just perffaith. So ti eisiau Ie, just teimlo? Teimlo. Dyna perffaith. Perffaith, mae'n dweud. Barod i'w bwyta. Barod i'w bwyta. Barod i'w bwyta. God, iawn. Helo. Helo. Smaen? Iawn, diolch a chi. Diolch. Sorry, dwi'n dysgu Cymraeg. A dwi'n dysgu Cymraeg. Dwi'n mynd i ysgol i dysgu Cymraeg. Dwi'n siarad Cymraeg dipyn bach. O, da iawn. A fi hefyd. Dwi'n just trio siarad yn Cymraeg yn siopa. Siopa. Dim problem. Diolch. Ydych chi eisiau sbygodi? Dwi'n chwilio eog mwg. Eog mwg. Mwg. Eog ydi... Eog ydi salmon. Salmon. A mwg. Mwg ydi... Smoked. Smoked, does dim smoked salmon yma. Dwi'n mynd ar ei ail. Right. Smoked salmon. Yn bach, yn fawr. A long sliced. A dyma special offer. Hickory. Hanner pris, ia? O, ie. Hanner pris, ie. So, felly dwi'n meddwl, dyna dewis golau. Iawn? Iawn. Diolch yn fawr. O, croeso. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch. Diolch yn fawr. Hwyl. Hwyl. Wel, dyna ni y cynhwysion, the ingredients, i gyd yn barod. Dowch yn ôl ar ôl yr egwyl i weld sut wylgaiff Noriko yn y gegin ac i weld hefyd os bydd y ddau ddysgwr arall yn ddigon mentrus i fwyta bwyd o Japan. Welwn ni chi mewn 2 funud.